Ibiyimincili kubadlali nootitshala bezemidlalo kwisikolo ikhulile eMotherwell. Abantwana nabazimiseleyo kwezemidlalo bebekade besokola impahla yokudlala, kodwa uSanlam wawuphelisa lo mcelimngeni. Abatitshala nabaqeqesha babadlali bangomso bebhola ekhatywayo neyomnyazi bathi bachulumancile benempahla ezintsha zokudlala abantwana. Yho, ndiziva kamnandi kakhulu, andifuni ukuphosisa. Into yoba abantwana babe nekiti entsha okanye ikiti erayithi for udlala esi sporting code iyabamotiveyitha nendlela abadlala ngayo. Thina ke sisisikolo apha esihleli nje siyaparticipeyitha kwisikolo, sisisikolo esiwinayo, sisisikolo esiprodyusa abantwana ababheke endaweni. So the fact that into yoba uSanlam asiphe ezi zikipa isivisa kamnandi kakhulu kuba izabamotiveyitha abantwana bethu into yoba bangasiyeki isport. Azazi umntu into yoba noba amagama ndiwakwazi but ndibheka phambili ngenxa yesport. Ndiziva kamnandi kakhulu, ngaske ndikhwele phezu kwendlu ndijabule. Sonwabe kakhulu sisi. Le uniform izobanceda kakhulu abantwana kuba i-uniform ebeyinxiba le nto ikiti ebeyinxiba ibengaphelelanga oshoti ingenashoti kodwa ngoku bazoba bahle ngokuba kufane nabanye abantwana. Inqununu yesi sikolo uLinda Nonxuba nesizintshatsheli zetumente kaLive Life yebhola yomnyazi uthi ukufunda kuyahambelana nezemidlalo. Uthi kubalulekile abantwana badlale yaye uyavuya abantwana besikolo sakhe befumene inkuthazo kwezemidlalo. Ezifundweni ke kunganzima but umntana abe emidlalweni ephumelela phambili. So sifunda sidlala so siyayikhuthaza into yokubana abantwana baqeqesheke bakheke kwezemidlalo bakheke nakwezemfundo. Isikolo siphuhle macala onke. Sive kakhulu sikhulele siva kamnandi kakhulu siyambonga uSanlam sithi halala kuye. Umphathi kwicandelo lokuthengisa kwaSanlam eMpuma Kapa uZola Ngqesha uthi babone kubalulekile ukuphuhlisa abantwana boluntu abaluncedayo. We're an institution that prides ourselves in offering superior financial planning services to our communities, and that has enabled us and facilitated to build this collaboration with this school to allow us to have the opportunity to give back and promote the development of sport in the school. Ukanti omnye umdlali webhola ekhatywayo kwesi sikolo ofunda ibanga lesixhenxe uSiyabulela Bhongwana nodlala kwindawo yasesiswini utyunjelwe ukudlalela iqela leMamelodi Sundowns labangaphantsi kweminyaka eli-15. Lo mdlali wangomso weSundowns nowaqala ukudlala lo mdlalo eneminyaka emithandathu nokwanqwenela ukudlalela iBafana Bafana akawuvala umlomo luvuyo. Wavuye kamnandi nasisi. Ngcono uphumelela sisi. Umqeqeshi kaSiyabulela utitshala odwa fanele uthi lo mdlali isakhono sakhe sibonwe ngethuba edlala kukhuphiswano lwezikolo kweli phondo. Uqale udlala under 11 ngoku ubepikwe for under 15 kule nto kwi-CAF Winter Games. Uqale wapikwa apha waya kwi-trials wathatha wayorepresenta iMotherwell, wafika wawudlalela i-region, wapikwa naphaya bawumela iPort Elizabeth, uphinda kwiPort Elizabeth wawumela i-Eastern Cape eDurban kwi-Winter Games ze-CAF eDurban nge-12 kaJulayi. Then phaya ke ngoku uapproachwe iSundowns uba uzawudlala. So ndibonwabela kakhulu. Iintshatsheli zetumente kaLove Life azilibasanga ukungena ebaleni zinxiba impahla ezintsha zizibonakalisa ukuba kutheni zizintshatsheli. Kwiindaba ze-MPK TV ndinguzanele Bhokhwana ekhulile primary school eMotherwell.